Angan paisan dongja. Sakgipinni garikoha gadore ka·dena dal·e. Saksaba man·dibakja, i·baode hai. Saoba camera rongama rongtaljama nina. Sakgni man·dibajok hai, indiba camera-rang rongtaljanaba dongane, tariatna. Obostan dongtede camera-an. Hai sakgittam mande. Hai rimchaksoa. Ebabo, title-o na·simang nikenggen. Title-o seat man·jok mo. Dal·de. Comment ka·pabo. Dal·de name. Sakgipinni gari gadoemina. Iangoba saoba mai bana·gipade angni channel ge·sa donga, uchi iangemina dakchakna sikgipade man·gen. Maina da·o channel dal·oba serabe ong·enga. Uni gimin ka·sachaka ong·ode na·simang re·angemingna dakchakna man·gen. Raksam TV Mix inemna kulia iko, 1000-rang gapa ong·ode anga maiba change ka·gen. Anga da·o link on·atnane. Mai ge·sa indi dakchake, super chat, top chat ka·dina. Sakdok mande donga, dimina. Super chat. Sakchet mande donga, hai, comment ka·pabo. Na·simang, hai, good morning, Silmera TV, mitela, mitela. Angni channel ge·sachi, ang pejadari angbo. Anga link on·atna am·engachim. Saksni donga, hai. Link on·atna man·jenga de. Maikin link on·atna. Mitela, like-na, indegimina channel ge·sa dongachim, uko uchi re·ange na·simang dakchakna sikode dakchakna man·gen. Maina indakgipa channel-rangba da·o gita dal·dalpongba problem ong·engamo, indegimina na·simangko watna sikja. Ku·rangde knaema ku·rang, ku·rang knaema ku·rang. Ku·rang knajaode aganpabo, mitela, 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 na·simangni support-na, anga da·o iko mai dake super chat-ba man·ja. Message-ba man·ja. Comment-an off. Knaba, acha, acha, knaode mitela, mitela, indegimina na·a channel ge·sachi re·angkujaode, angni topic inemina profile-ko niken, Raksam TV Mix ine donanga. Uko anga na·simang 1000-rang gapata ong·ode anga iko channel change ka·gen, indiba second-sa kuri donengo mai bokna nangode ine. Da·o gita sera bera ong·ode indegin mai bana nanga. Oh, anga iko sakchikking mande. Hai, comment ka·pabo, sawa sawa donga. Sakgipinni gari napimina call ka·atonga. Ia call ka·ja. Chala. Maiba live ka·atongmung. Nina. Man·jengande, maiba ka·nanga. Maike message ka·na man·jeng. Sakdok mande donga. Link. Iangpabo da·o. Na·simang ka·sachaka ong·ode. Maiba Raksam TV Mix ine dona iangpabo aro 1000-rang gapa ong·ode uchiba anga maiba live ka·na man·a gita, na·simangna name agana man·a gita aro grongna man·a gita mo ino man·jaoba gipinoba man·a gita. A·ba ona i·ba ia sakgipinni gario i·ba ia. Sakgipin ming i·bapa. Saksku mande donga, comment ka·pabo na·simang, comment ka·jaode saming golponamo indegimina. Comment ka·pabo indiba rongtaljahane, front camera-de ian aganenga. Angnaba rongtal ong·ja, net-rang namama namjama aganatpabo. Na·simangna reply ka·nan man·jenga, main dakno. Ayo, nigide ong·ja. Maina ong·enga ming.